bagian bawah sih bisa. Oh, balado segannya.
Salam madita damang dainang. Selamat hari Minggu madita. Suak songoni narijabu menghitung ibadah live streaming. Selamat hari Minggu mahita. Kita mulai ibadah. Mari di mata. Mari hite-hite ni gowar ni bata ama dot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot gowar ni ton di perbadia na tumo palangi dot tanoon. Amin. Martua do halak nama naon di pangujunan ay dung tahu sian pangujunan ni jalo onna do tupal hanguluan na pinarbaga-baga ni Tuhan ni tuak kana holong roha di ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, Martangi yang mahita, ale Tuhan di bata para si roha na sumurung, molate ma roha nami tuho, ala joho do hami tu pikiramon dihangulua saleleng nileleng na, seleo matod dim tu roha nami, asa mergugu hami mangalo hisap-hisap ni roha nami, jala asa hululi hami, akan na dibandu gicangi, pargugui mahami manaluhon salut na naing mangabat hami tuha sonangan, sepagadah porsyaun, pakirimo dohot pamapomon ni roha nami, asa monang hami ro di ujung na, lau mancalo tupali hami di jolom, Allah ni anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Mari kita. Tangihon hamu mapatik ni bata imana tersurat di Matius 25 ayat 27 songonom mahatana dungi dedok iduk naima tu ibana taho mai alena poso denggan roha jala haposan doho dinautik pasatoku matuho gudang bongok maho tu halasan ni roha ni tuammu songoni masahakna rap mangidogogo mahita tu Tuhan di bata
Ali Tuhan dibata, saya berbukui mahami, manglaon membartu patikmi. Amin. Mari Dita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan dibata nabadia jalana bonar. Parasi jala partaluk ni roha jalana basar doho. Sai marpangulahi marohami dahami. Dibahini sese sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasaon hami. Dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo. Nahu pangasaon hami tujolom. Dibahini pasonang jala apuli mahami akka hinopop. Ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mabaga-baga taringo tu hasesani dosa. Adong dohita situan ni malim na songoni. Nahudul di siamon di habangsa ni hatogamon banwa gicang. Dibahini terbahin ibana do. Panguluhon ro di ujung akan nasadok ro tu dibata marhite-hite ibana na mangulu do ibana totong asa ditangihon na sida hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Mari Dita. Jesus ale aleku soana tunosni ale na sumurumi dia wasono aniroku Tuhan hamusaki si paruwa nama santo sakti Tabegema hatani dibata turpuk di minggon di mana tersurat di 2 Musa 10 lalu ayat 10 sa 27 tajahama marsikap soring hami maya parjolo di ayat 23 rak maita majaha songono mahatani dibata jadi di doksima tua doli ni si Musa ma tu ibana dang denggan binahemi
Madate ho maun nang ho nang bangsoon na di jolomon ay madodokku hulaonon diho dang tarula anggo sasadaho. Ope tangi homa suarakon uparruhai peho asa didongani di bataho homa mandapoton di bata sikap ni bangsoi jala homa pasaton akka hatai tu di bata Jala pasingotan tunasida akapatik dohon akapoda jala pabotohon tunasida dalam sidalan nasidai dohot ulau si ulau nasidai. palai anggo ho lului masian sadok bangsoi bawa akan namarsi hohot marroha akan nama kabiari di bata bawa paroha nasitong akan nama kagihon pangomuan na so turut ima pabaki bain iduk gumonggom nasida mar 1000 mar 100 mar 50 jala mar 10 rap Asa nasida totong manghumi bangsoi alai nasa hata nabalga tuhoma di dua nasida anggo nasa hata memet nasida sida manghumi asa paneang si ulamu molo nasida dongamu mangsusuk rap eta majaha molo di bain ho sumoni jala tanah di debata tuhoma malobi jadi manahan maho makajojokon muli madohot sadok bangsoon tu inananabe mardame-dame. songoni masahatna martua doakan tu mangionata di bata jala no peopsa amin tarindi hita Tindak pemaha porsyat tai songon nahi na tindak kon idongata sa porsyan di sondok portebion rap mahita mandok au porsea di bata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na to papalangit do tanoon au porsea di Jesus Kristus anak di bata Jehovah na sadari iman di Tuhan si Maria na garian senton di perbadia andoran sohabuan Ido tuhata na tumawag ng rinit di panghuman silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu bentoro dung ditanom na mula mangulu di hari patulukon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di bata Jehovah amanai parkugo sahusani di simay mana pay malak sogut tanoon manghumi anak na mangulu do na mati au porsea di tondi parbadia Jalan Musa dahulu na badia, Huria to panalas Kristen akan badia, do nasasan dosa, do pinatay na mandok, mula mangulo sugot daging ni halak na umate, do yang uluan sa susuda. Amin.
Salam. Selamat hari Minggu Madita, sudah ruas ni huriata, tabigi matikting di mikta sadarion. Parjolo, tikting nama ragam. Guar ni minggu ta sadarion, ima minggu, 10 dung trinitas, jala topi di minggu ta ima, naposo na gabi pangloi kepemimpinan yang menghamba. B. Surat penggembalaan napa 10 pituhon. Hombar tu surat penggembalaan napa 10 nopon tanggal 10 September 2020 ima menetapkan pertangyangan sektor mulai tanggal 10 sia saat tanggal 30 September toktong ma tapatupa di bagas tabi alani pandemi COVID-19 sia naso maso dope. Hombar tu si tapangajang mamuset tiki ima saat tu hari Sabtu tanggal 31 Oktober 2020. C. Nasorang. Nah di hari Jumat tanggal 2 Oktober 2020 di basa-bason tuatado sadadak danak bahwa di keluarga ni amata Simanyong Kalit inata boru marpaung sian sektor onom. Hipasdo poso-posoi suang songoni nang naturasna. D. Nang marbagas. Tikting parjolo dohot paduahon. Nang manjalo pasu-pasu parbagason ma Dr. Daniel Sitinjak, anak ni amata Insinyur Edward Sitinjak nahinan. Tubuh ni inata boru hutapea SH ruas ni huriata sian sektor 5 dohot orwana Dr. Dian Kristina boru hutapea boru ni amata LS Doktorandus D hutapea MPD tubuh ni inata boru siaan amkep ruas ni GMI Cikampa. Pasu-pasu perbagason dipatupa di hari Kamis tanggal 15 Oktober 2020 di Gereja HKBP Tanjusari, Resort Tanjusari masuk pukul 10.00 WIB. Konseling pernikahan dipatupa di hari Sabtu satabi. Konseling pernikahan dipatupa di hari Selasa tanggal 10 Oktober 2020 mulai pukul sia WIB maringanan di konsistori. Ruas natamba. Mulai minggu sadarion gabe ruas ni huriatama ima keluarga parjolo amata Edi Darmawan Marnaik Hutahayan inata Kristina Cicilia Puji Hastuti Sianipar. Pindah Sian Huria HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium alamat Jalan Pelamboyan Tolu Perum Pelamboyan Mas Blok B nomor 10 onom masuk sektor onom. 2. Amata Mareja Wardani Nababan inata Elizabeth Uli Basa Pakpahan yanakoni ruas nang manjalo pasu-pasu perbagason na di tanggal 10 Juli 2020 di HKBP Tanjusari. Alamat Jalan Bunga Rinte, Perum Setiabudi Paradis, Blok D 23, masuk sektor Sada B. Polres Madinah Sida, Jalan Rap Mahita Mamuji, Dohot Pasangkap Tuhani, Marhiti Akaulaun di Huriat Daun. F. Cuti tahunan Parhalado Naguktiki Mamukasian tanggal 1 tanggal 14 Oktober 2020 Mandali cuti tahunan ma Amang Pendeta Marhehe S Pasaribu SDH Tetangnya konma asa toktong diramati Tuhan Nasida. G. Sermon Parhalado Marhite tiktingon pinabotohon matusude Parhalado asa Roma hita mar sermon di hari Selasa tanggal 10 Oktober
2020 masuk pukul 10.00 maringanan di bagas gereja dohot mangulahon protokol kesehatan. H. Parminggion pukul 10.30. Mamuka minggu sadarion parminggota botari pukul 10.00 gabi diundur masuk pukul 10.30. Parminggion di Huriata. Hombartu haputuson parhalado ni Huriata na di hari Selasa tanggal 15 September 2020 mulai Minggu tanggal 27 September 2020 patupotoma gabi opat hali parminggon diganop hari Minggu di Huriataon ima pukul 7 bahasa Indonesia, pukul 10.30 bahasa Batak, pukul 10.04 bahasa Indonesia, pukul 10.30 bahasa Indonesia. Boima tabuka ibadah live streaming dengan cara dibuka YouTube channel HKBP Resort Tanjung Sari dan Facebook channel HKBP Resort Tanjung Sari. Hombartusi ruas nanaing pasidohot tu parminggoni asa jumolo mendaftar tu parhalado sektor B jala ikon marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan pakai masker, cuci tangan, jaga jarak, jala taparadima hand sanitizer. Akadak danak marumur ditorun ni 10 tahun dang boy dohot marminggu di bagas gereja dia karuas na soboy membuka YouTube tapake ma acara ibadah nong disagihon di aka situa sektor tabi. Dewan diakonia pangapulion di minggu sadarion dong sidong minggu siang di patupa Huriata do pangapulion tu bagas ni keluarga Nyonya S Hutagalung D Boru Nababan Nahinan sian sektor 4A alamat Jalan Pelambuyan Raya Gang Sejati nomor 17 naniuluhon ni parhalado nagok tiki pinangiduma tu sude ruas dot parhalado sektor 4A asa ro mandohoti pangapuliani parhepengon taidema di laporan keuangan aka pilihan bulanan perpuluhan dot aka hamulateon dia akan masuk dope di tikting sadarion di hari Minggu nanang Roma di tiktikon mau lihat tema di sude ruas napasaton pilihan bulanan dot hamaleteon perpuluhan dot partisipasi tu akaulan huria lam ditambahi tuatama pasu-pasu na dihita saludna tapasada merota martang yang mahita marulak ulak dope hami roh tua depan Tuhan pasad puji-pujian nami siala asni roham boy hami marpungu di bagas joromon lau mangendehon puji-pujian dot marsomba di hadapanmu. Nunga hami bege akan masa dot akan pemasaun di area nemangi Tuhan. Salut nai homa markuasa, homa mamas-masu salut akar rencana nami. Tuhan diaka yanakonmu namar sakap namang memben rumah tangga homa mamasuna sidida jala homa nagabe tiang di keluarga si gabe keluarga sitiron membuat lasroh di hami jala marsangap warmu Tuhan. Tuhan yang songoni di napasomon nanai pasaton baritam pasu-pasu manasida asaboy patorang konasida para baritam tuluat pertubian tarlobi di hami. Nang songoni hami Tuhan buka marohanami asaboy mamangatusi ana di dokon hatami Tuhan. Tuhan jol managali pardosa dohami Tuhan parjol sisa dosa nami Tuhan asa tamahami manjalo pasu-pasu di ari nami sisa dosa nami nagodangi marhite guarmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari tahu papungu pilihan sedaa sadabe.
Martangi yang mahita, disodoh kami ali Tuhan, akar ruas ni huriam na pinarhamaul, na hinaholongan di roham, naradi manangihon hatam. Alani to dim to di porbadia naung niu sehom mutu hami ganup marsada-sada, imana toktong mangula di bagasan roh hadaho pikiran nami, manuturi kami, asa ia hujaha kami hatam, hubigi kami suaram, lam takas pangatusyon nami taringo tulomo ni roham, si ulahonon nami. Alani asima roham ali di bata, makuling maho, ay mananginangi dohami na posong. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madihita. Jadi akan naso memakai masker, dipakai majo masker na. Holanau majo naso masker nuaing. Akan naso memakai masker, dipakai masker na. Ay ido peraturan protokol kesehatan. Asabu hita tong marminggu ditongani begas joron. Asa hipas sita seluhutna. Nasodong do maskermu itu, pakai masker me. Hatani di bata nagabi ujahan di parminggota di bagasan tikion iman na tersurat di Evangelium Markus bidu 10 mamukasian ayat 35 sahat rodi ayat 45 songonoma didok disi. Dungi Roma madapoton ibana si Jakobus doho si Johannes aka anak ni si Zebedeus ia hatana sida guru nami adong do pinangido ni rohanami silehonommu tuhami nian gabenin nama madok nasida ayah do pinangido ni rohamu si bahenokku tuhamu. Dungi didok nasida matu ibana naing bahenom muhami hudul dihasangapomi nasada tu siamummu nasada nari tu habirangmu. Alaini da Jesus mamad dok nasida dang diboto hamu na pinangido munai tung tarinum hamu masih inumoki tung tarparidi hamuma paridion si paridio honoki gabi didok nasida matu ibana terbaik kami do dungini na Jesus mamad dok nasida tutudo nian inumomuna do si inumoki jala paridion muna do si paridion si paridihonoki alai nama bahen huddul tu siamun doho tuhabiraku dang guru diau dia akan naung di radihiyadoi alai dung terbigi itu nasapului gabi sugoma rohana sida di si Jakobus dohot si Johannes. Jadi di papungu Yesus mana sida nin nama madok nasida di boto hamudo dirajai akka si gonggomi bangsodo parripena sida jala dipaksa akka nasangap na do nasida alai unang masongoni anggo dihamu. Manangisi hamu na giyot sangap, ima gabi pangului di donganna. Jala manangisi hamu na naing parjulu, ima gabi na poso ni donganna saluhutna. Ayat 45 rap hita majaha. Ay nang anak ni Jol maipe, dada asa diului halak ibana, ubahen naro, ibana do balik pangului, jala mangalehon hosana, bahen tubus ni torop jolma ima sahatna dihita kana hinaholongan ni Tuhan Yesus mungkin heado terbigi hita padohan ni habatahon nama dok si bora guguk dul otik mamora hita luhut alai sumurung au otik ninna dia do lapatan di padohanon Omma gobaran ni rohani jolma nasai mangalului hasurungan siang donganna. Sai diigil halak do ibana umangat. Sai diigil halak do ibana sumangap nian.
Alani i ragam do di patu pahalak. Asal maboi ibana marhasrungan siang akadonganna. Ragam do cara di patu pahalak asal ma sangap ibana. Boy do masang dina mangalului hasrungan dohot hasangapon gabe saling sikut menyikut. Marsiparwa-rwaan. Bahkan adong na sape marsimatean. Tubuh ma perbedaan. Masama perselisian. Masama hamusuon. Menghalalkan segala cara demi untuk suatu kehormatan. Dak soal di ibana. Cara na pinatupanai sitong manang edang. Dan persoalan di ibana cara na binahenna salah. Dan adong be ila di bagasan dirina. Molo halak timur medok sudah putus urat rasa nina. Narikot di ibana sumurung siang akadonganna. Sangap ibana. Songo dia pecara di patupa ibana. Salah manang sitong sol belakangan. Ido namasa di tengah-tengah ni hajol mau. Satu partikian. Alai. Molo dia kasih huton Kristus. Dada be hasangapon narumar. Narumikot di bagasan nguluna. Alai patutoru diri. Ida rumikot dia kana porsea. Songon naung niajarhon di Tuhan Yesus diturpuhon. Di ayat 40 di dok. Manangise hamuna giot sangap. Ima gabe pangului di donganna nina Tuhan Yesus. Ay memang molo tubuh roha na mangalului hasurungan di hasangapon. Boy doi gabe patubu manang pemicu roha khosom dohot akka ragam perselisian. Roha nasay mangalului hasurungan dohot manggulut hasangapon. Boy doi manigay persahoran dohot patubu akka suguni roha. Songon na didok ni panurat Markus dia 40 sadai didok di son. Alai dung terbigi tu sapului tu nasapului gabe sugoma rohana sida di si Jakobus dohot di si Johannes. Pangiduan ni si Jakobus dohot si Johannes tu Tuhan Yesus asa marhasrungan nasida na dua. Pangiduan nasida asa sungap mangap nasida na dua. Gabe makorhon hasusogo diakka sisean nasapunguani. Dia do nanaing dohonon natuhita. Riko dohita patalu rohadiri. Ego. Riko dohita mananggali roha nasai mengadu marsiadu madapot hasurungan siang dongan. Alai sebaliknya ikut donganido rajuman sumurung siang dirita sendiri. Jala di bidusia di joloni turpuhon di ayat 35 di dok Yesus di si ai inai perjolo di rohana di bahema ibana perpudi jalana poso ni saluhut donganna ido di dok Yesus. Alani iman ang ise na maing marsangap ikut do jumolo olo patutoru dirina. Manangise na maing marsangap di pasangap majumolo donganna. Alani molo tapahebang doh tu tema minggu naung dijahakon na king didok tema minggu di almanak tai na poso na gabi pangului.
Manang di bahasa Indonesia didok kepemimpinan yang menghamba. Naing dohononna marhite temaon denggado molo gabe pemimpin. Denggado molo sangap. Alai si ingoton ya kana porsea ima dipakai mahuaso hasangapon na adong di ibana lahu mangulahon hatigoran lahu mangulahon hasitongan di bagasan serep dohot holong di roha songon na hinalomohon ni Tuhan di bata ido songon na didok ni Jesus di bagasan trupuhon molo naing gabe sumurung ibana di rohana molo naing gabe sangap ibana di rohana ikut jumulo ma ibana gabe naposo manang pelayan. Dihita kana hinaholongan di Tuhan ta Yesus. Nuaing taida majolo pangiduan ni si Sean na duay Jakobus doho si Johannes. Didok na sida na dua songonon. Guru nami adong na pinangido ni rohanami silehonommu tuhami nian. Naing bahenommu hami hudul di hasangapommi. Nasada tu siamummu, nasada nari tu habirangmu. Sian pangiduan taida, sai hira diripu rohani sisean na dua odo, molo di bahen Yesus sada tu siamunna, jalan nasada nari tu habirangna, gabe sangapma nasida. Na dua di harajaon ni Yesus. Di ripu rohani sisian na dua odo harajaon di debata dos songon harajaon na binotona na masa di tonga-tonga ni pertibion. Alani i pangiduan ni sisian na dua isa sitongna dang didasari pertinadaan natakas taringo tu Jesus isedo Jesus dang takas pertinadaan nasida taringo tu Jesus marhite-hite akka pangajarion ni Jesus dohot akka naniulana di portibion nang penaung liling nasida rap dohot Jesus jalanunga di ida nasida kana niula ni Jesus. Pinamalum ni Jesus akan amar sahid. Dohot patupa lan akatadda halongangan. Alai tubu do perohana sida lau mangalului huaso dohot hagogoon songon na di portibion. Dang takas dope ditadda sisean na duai Jesus marhite akan naniula ni Jesus. Hape naniula di Jesus lau pasauton lomo ni roha di debata ama itu. Dan takas dope ditanda sisian na duai Jesus pabuat Jesus Mesias lau paluahon jolma doho paluahon portibiodo siang gonggoman ni dosa dohot hamatean. Itu. Dang ditadana sida. Alayang go Jesus. Oddo didok tu nasida na dua di ayat 30 alu. Dang diboto hamu na pinangido muna. Tung tarinum hamu masih inumoki. Tung tarparidi hamu masih paridi honoki. Alani dihita akan hinaholongan itu hatta Jesus. Adong umotik na tolu nanaing putih hatta. Marhite-hite turpuk jamita mingguon dihita. Na parjolo ikobotodo si pangiduon. Molo disongon didok dang diboto sisian na duai na pinangido na sida. Dang diboto na sida takas dasar doho tujuan pangiduan na sidai. Tujuan ni pangiduan nasida na dua sasitong na berdasarkan tujuan haportibiodo imahwaso dohot hasangapon.
HP ia haroron di Yesus dan songon na di roha dohot na di pikiran ni sisean na duon. Haroron di Yesus dadalau membagi-bagikan jabatan. Haroron di Yesus dadalau membagi-bagikan huaso haportibion asa marhasonangan si huton ibana. Alai balik sado manangise nanaing mangihuton Yesus justru tarjodo asa pasidohot di sitaonon ni Yesusi. Memang taida disodang disalahot Yesus pemahaman nasala siang sisean na duwe. Alai dipatikos Yesus do pamikiriod do pemahaman nasida. Ia huaso asa marmulia nasida hobartu pangiduan nasida dang dos dohot huaso hamuliaon na pineop jala silehonon ni Tuhan debata tuak kasihuton ibana. Berbeda do huaso haportibion na pinangido na sida sian huaso hamuliaon di harajaon ni debata si pasahaton tuaka na porsea. Dihitak ka na hinaholongan di Tuhan ta Jesus boy do pamikirion ng pangatusyota songon siseang na duon. Burjuhi ta marhuria. Tadohoti aka kegiatan perpunguan di huria. Pasidohot hita aktif di kegiatan-kegiatan na pinatupan di huria. Pasidohot hita di ulaon di huria songon parhalado partohonan. Songoninang gabi parhalado non partohonan. Gabi permusik di gereja. Gabi song leader di huria. Dohot lan akan asing. Noaing nungataba di tonga-tonga di huriata. Gabi anggota tim multimedia di tonga-tonga di huriau. Berjuhi tamar minggu. Nang pe di pabiar-biari pandemi COVID-19 alai dak parduli hita. Yang penting memakai masker, ikuti protokol kesehatan, saya bergereja. Ini narohata. Burju taihuton Tuhani. Alai. Atik tung marasing do visi misita tu visi misi ni Tuhan Yesus. Molo marasing do dang boy taratusihita lomo ni rohani Tuhani di bagasan nguluta manang sadi hari pe. Ahado tujuatta mangihutto Yesus. Ahado tujuatta benda dohot tita melayani di huria. Ahado tujuatta ubenda rohita beribadah di tonga-tonga di pandemi COVID-19. Ahado tujuatta ubahen na gabi ruas na burju hita. Molo na sangap. Ido nata jalahi. Molo na sangap. Ido ubahen na gabi pangulan ni huria hita. Dia kaparhalado. Molo na sangap. Ido uban na aktif hita di kegiatan ni huria. Molo naing sangap. Ido uban na ringgas hita mar minggu. Ringgas mar huria. Taingot ma. Di jauh Tuhani hita. Dang asa sangap di portibion. Di jauh Tuhani hita dang asa marhasangapon. Asa sonang hita. Saliling mangulu di tanoon. Alai di jauh Tuhanido hita mangihuton ibana mamelehon dirita makaburjuhon parhuriota asagabe panean do hita di harajaon di debata panean di hanguluan sisaliling nililingna naung pinarade ni Tuhani di hita di hari sugut.
Imatayo. Ima na perjulu. Napaduahon. Didok dison. Dia kanaung di paradihiyado inganan na pinangido na sidey. Jadi nunga tertentui inganani. Mula di ayat 40 didok Yesus. Alai na mabahen hudul di siamu dohot di habiraku dan guru diawi. Dia kanaung di paradihiyado ini na dison. Melonaing dihita inganan nasangap jalan marmuliai nungarade inganani jala lehonon ni Tuhan itu hita. Ay ido di dok Yesus di Matius bindu pitu ayat pitu. Pangido hamuma sai na lehonon na do tuhamu. Lului hamuma sai na jupangat do hamu. Tuhi hamuma sai na ukapon na do di hamu. Sai jalo ottado siap Tuhani molo tapangido hobar tu lomo ni rohani debata na tapangidoi. Alani i ahado si pangido ta sian Tuhan debata. Ikon toktong do hita mengkoreksi aka si pangido otta. Atik tung lau pasobu hagiot ni daging tado. Pasobu tagasta. Atik tung lao tu hagi jangon ni rohado. Bahenot tak kena tapangidoi. Molo di Jakobus bidu tolu bidu opat ayat tolu di dok. Dang diului Tuhani pangiduam muna. Allah hobar tu lomo ni rohat tasan bik kita mangidu. Dang hobar tu lomo ni rohani debata. Ai lehonon ni Tuhanido na tapangido molo sala motivasi tamangido. Dusdui songon akayana kota di namangido tunatoras. Ama tu ina tu ama akan marhahamaranggi doot akan asing. Taida alus ni Yesus di son. Lehono do tu akanaung pinaradihian. Ido na yung dohonon ni Jesus di son. Lapatan na, dang sala mangido jabatan, dang sala mangido huaso, dang sala mangido hamoraon, dang sala mangido hagabion, dang sala mangido hasangapon. Songon na pinangido ni si Seani di son. Alay, nagabi persoalan oddo. Olo do hita marpada doho Tuhani. Taringot tu na ita pangidoi, molo dilehot Tuhani jabatan, molo dilehot Tuhani huaso, molo dilehot Tuhani hasangapon, olo dohita memakai laho pasangapon debata marhite-hite pabahenata tu dongata, marhite-hite pelayanata. Molo dilehot Tuhani sinamot, molo dilehot Tuhani hamoraon. Hagabion hasangapon olo dohita memakai baen sangap di goar ni debata marhite nagabi pasu-pasu tu saluhut halak. Itu nagabi persoalan di bagasan nguluta. Dak sala mangidu pasu-pasu ni Tuhan debata dia kanaung taula. Alai olo dohita memakai hasil na taulai. Naung tatangyak ko ni, gabi pasu-pasu tu keluargata, tu nahumaliangta, mangurupi akan apa hatut urupan. Maukah kita menjadi berkat? Ketika Tuhan sudah memberkati kita, itu yang menjadi persoalan. Jika demikian, Tuhan pasti menjawab pangiduata. Molona ita pangidoi hobartu lomo ni rohani debata. Jalalahu pasangapon goar ni debata. Tuhan pasti menjawab doa kita. Imana paduahon. Napatuluhon manang naperpudi. Didok dison. Manang isen nagiot sangap. Imagabi pangului di donganna. Manang isen nanaing sangap. Di ihutumma naung niaturhon ni Tuhani. Ikut jumolo gabi naposo, gabi hamba, gabi pelayan, tu saluhut dongan. Ise nanaing sangap
ikon olo jumolo maswadaho dirina. Gabi pangului di donganna. Ido di dok Yesus di son. Siapa yang mau besar harus mau terlebih dahulu menjadi kecil. Siapa yang mau diberkati harus mau menjadi berkat. Alani imolo di luas Tuhan kita menduduki suatu jabatan. Mangulakon sada ulaon. Molo di luas Tuhan kita merhasa ngapon, merhamoraun, tabaim mai lau patuduhon tanggung jawab ta. Dalam melayani manang makubasi ulaun di Tuhan. Pasaukon sakap dohot lomo ni rohani di bata gabi pasu-pasu tu saluhut hal. Songon nanidok niak kana bisuk molo pistar iba ima kesempatan asa menugu jolma naoto nah hurang pistar molo adong jabatan tabai mai kesempatan asa mangrupi jolma naginosa-gosa sahat tu sadarion sai terngiang terkesan do iba di padohan ni sahalak petinggi di bangsot tahun di dok ibana songonon bapakku madok molo holan au do mangurupi halak terbatas do pangurupi okko nang penabo namora amana jala terbatas do halak nahurupi ido benna gabe ikon pasidoho doau merjabata di negaraon ido benna sai di pangan rohakku neng gabe gubernur asabua sada do tujuan dang asabui menguasai sada provinsi alai asabui merhite-hite molonga pimpinan au molonga gubernur au bui bahenokku sada kebijakan sian pamareta laho mangurupi torop halak ni naibana jala sauk dui di moto hamudu isi warna tangpola do honok warni itu adalah sangat baik sekali motivasinya ketika dia mau menduduki suatu jabatan menjadi berkat bagi orang lain. Alani molo lam tibo pangkat menang jabatan di sahlak Kristen tayingok ma lambelgado tanggung jawab ta. Molo lam godang sinamot di hita lambelgado tanggung jawab ta. Songonido na pinatuduhon di Yesus di ayat parpudi di ayat 45. Taida didok di si ay anak ni jolmaipe dada asa diului halak ibana ubahin naro ibana do balik pangului jala mangalehon hosana bain tubus ni torop jolma anak ni dibatadu Yesusi Tuhan do ibana alai olo do Yesus gabe songon hatoban lau mamuri patnya kasih seana alani i songon si tongna si huton Yesus hita pe ikon rajumatta do dirita hatoban dalam tanda kutip songon nani dok ni Yesus di son alani i molon naing sumurung hita di rohata gabi pangului ma gabi naposo ma gabi parhubas ma menjadi berkatlah bagi sesama kita. Molo didok melayani lapatanda di son makubasi naik donon na di si ikebo kita menempatkan sesama sebagai orang yang harus kita perhatikan dan harus kita bantu. Songon dirita sadiri. Jadi unang menghalalkan segala cara untuk mencapai sesuatu. Jangan menghalalkan segala cara untuk menjadi pimpinan. Jangan menjelek-jelekkan orang lain. Unang patubu-tubu hata naso tikos. Alai, jadilah pemimpin yang melayani. Kalau dia sudah jadi pimpinan. Motivasinya idon rekon. Jadi, naing donon nomor hite jami tahun. Baiklah semua pengikut Kristus mengambil tempat yang rendah
merendahkan hatinya, karena itu adalah kekuatan bagi dia untuk ditinggikan. Karena sebagaimana Kristus dimuliakan, dan segala yang ada di langit, di atas bumi, dan yang ada di bawah bumi bertekuk lutut di bawah nama Yesus. Tetapi kita lihat, Yesus dikatakan di sini, ia merendahkan dirinya sama seperti hamba, sama seperti manusia, dan ia menderita sampai mati. Soalnya mana kita? Asa dapat tita hamuliaun nasihat Tuhan ini. Asa dapat tita hamuliaun na tumibo, ima hanguluan na saliling nililing na di harajaon ni dibata, naong pinaradina diak kana porsea. Sa itoktong mahita, di bagasan turuk ni roha, jala gabi pasu-pasu tu sa luhut halak. Amen, martangyang mahita. Mauliati ali Tuhan, di asin ni roham nong sahat Tuhami marhiti-hiti hatam, na manugunugu roha doho pikiran nami. Asa tok-tok kami mangulu di bagasak ko, mangulahon lomo ni roham. Ali Tuhan, loas hami. Unang say mangalului na umangat marhite-hite cara na hurang pas, nason hinalomhom. Alaya li Tuhan di bata. Say ajari mahami, proses mahami. Asa toktong di bagasan turu ni roha, olo saling melayani, jala di kina pati buong mudo nang hami. Ajari mahami Tuhan, asa huboto hami, si Panginoon nami siyako. Ajari hami Tuhan, asa takas motivasi nami manghiutok ko. Ajari mahami Tuhan, asa takas motivasi nami molo martangiak kami Tuho. Asa huboto kami si Panginoon nami. Naubalga si Panginoon nami ning ulo nami, daang huwaso di tanoon. Alay, hamuliaon si pasahatom mo to kami, marhiti-hiti hanguluan sugot. Imali Tuhan suat tutubagasan rohan nami, ubalga siyam manang diapi di bagasan ngulo nami. Ajari kami toktong Tuhan. Pasu-pasu masa luhut na, akan naniulan ni tangan ni ruas ni huriam. Asa marhite-hite siyan pasu-pasumi, boy na sida, gabi habaoran ni pasu-pasu, tu sa luhut halak na makarikotot sa. Jagay ruas ni huriami, siyang akasahit na masa di partikyano, pasonang akaruas ni huriami, lau madala ni ari-ari ni nguluna. Didongani asi di tolong ni roham, marhiti-hiti tod di perbadia. Asa toktong, lam tugu ha porsyon na sida mangihutok ko, nang piragam akana masa. Alani takas mali Tuhan pehot tangami. Tuaka ruas ni huriam, nang ro di peribadahan di Tikyon. Dongani na sida leon las ni roha, leon semangat na baru, asa mulak anon siya tongan ni bagas jeromon. Sonang na sida li Tuhan lo melanjutkan pernguluan nang pinashatmu, tu na sida nang ganup hamibi. Alani pos dorohan nami Tuhan mula dong ruas ni huriam, na di bagasan si taon, asa homa na mga puli na sida. Na di bagasan persahiton, asa homa na marguguyhon doho madaw ni pakilalaan na sida. Diak ka na marlas ni roha, tabay las ni roha di nasida di Tuhan. Asa sudi ruas ni huriami, marhatopoton hodo Tuhan, natuk mangalihon, akanauli na dinggad di bagasan ulu nami mamaso-masuhami. Alani asi maroham, jalo matangiyang ili-hilit nami. Nahupang sahok kami, holan mga sahon, goar ni Jesus Kristus Tuhan nami. Mauliade madiho. Amen. Tapuji Tuhata, marede hita, siyan nomor 730.
Tatangya kong mapilia taon, ali di bata ama namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silihol lehon na dinggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Hupasa tami masiyan na nilihom mito hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uwap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti asa huparasya kami pilihanon, pati bulhon harajaon budito nga tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim, asalam hutad dahami godang ni silehon-lehom mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmo, say Roma harajawmo, say sauk malomon ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hangaluas siapari, sesa madusa nami songop panesa nami, di dosa di dongan na mardosa tuhami, unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Atong mula
Tola mahita di bagasa dame tajalo mapasu-pasu nasian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahita. Disondakon Tuhan di bata mabuhina tuhita. Jala asima rohana midahita. Didopakko Tuhan di bata mabuhina tuhita. Jala di pasarhon madamena tuton ditabi.